Уажәы асценахь даасыԥхьар сҭахуп даҽа ҩыза бзиак, амузыкант, ашәаԥҵаҩы, акомпозитор, апродиусер, Аԥсны азҟазара ибзиаӡаны зегьы ирдыруа Анри Гәымба! Ҭабуп. Хәлабзиа, аҩызцәа, Хьыбла, ибыдысныҳәалоит иахьа, ҩынтәны ибыдысныҳәалоит бымшира, насгьы абас еиԥш бхатә концерт иахьа еиқәшәеит. Бааԥсара ҳаԥсуа естрада иӷәӷәаны иадуп. Убри аҟынтәи сгәы иаанагоит, сгәы иаанагоит акәым, издыруеит, наҟ-наҟгьы иҟабҵаша шырацәоу, убри аҟынтә ибзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, ҳаргьы ҳахьбыхәо џьара акрыҟазар бааигәара ҳаҟоуп. Ҭабуп, ҳахәмаруп. Аиашаз аӡәгьы шәымцәажәан ҳәа сҳәеит, аха ацәажәара ҳаналага, Анри иҽеиқәиршәаанӡа ак сҳәоит, абри сҩыза ак ус лҳәеит, абаннерқәа рҿы хабалак иануп асасцәа Анри Гәымбеи Авто Канџьариеи. Иабатәи сасцәоу наҟынтәи иаазшәа рҳәеит. Ари жәбо, Анри иахьа Москвантәи дааит, наҟынтәи дмааи, ус анакәха, уи дсасуп. Сықәуп адәы, аха сыла каԥом. Иҟаҵатәу рацәоуп, снапы акаком. Избан нас аԥсҭазаара абас еиԥш изшоу? Иаҭахым иоуп иалнахуа агәы, даҽаӡәы дабом. Иаҭахым иоуп иалнахуа агәы. Сцон схьаԥшуа, са дызбомызт уи иақәшәоз, иақәшәоз, сара сгәы иақәшәоз. Сцон схьаԥшуа, са исызшамыз аӡә дақәшәеит, дақәшәеит, сара сгәы дақәшәеит. Иҟан ҽынҭак, даҽазнык иҟалон. Иамазкуам слахьынҵа, уажә аҽеинашоит адунеи, исҳәада, аамҭа иахәшәтәуеит ҳәа. Абзиабара, агәаԥхара уидазар анцәа, узацәцом џьара. Агәаԥхара уидазар анцәа. Сцон схьаԥшуа, са дызбомызт уи иақәшәоз, иақәшәоз, сара сгәы иақәшәоз. Сцон схьаԥшуа, са исызшамыз аӡә дақәшәеит, дақәшәеит. Ҭабуп. Иҭабуп идууӡам. Иҭабуп.